Aftaia foi le. Kai. Ya okay. Ya, mi ele tua ele dei kai au matango fie. Na, kai au tua foi wa saunia penaina no tanto watua. Ai fona tanto lia mai man mia le nei kai au man mia. Ia e fa au popo. E lo soi fua ma si o mato foi ne yola. Tai au fo mai an te ia. Ata uina e foi o tanto tu fai. Tato ngalu no fai tofi mabala wina I tato tua. Mo mona mai fatalo fatu ile ia mawaluma o Samoa iona tulanga falu peina. E fangalo ina foile. Kalelele iona tulanga esi. Ia fatalo fatu foi tato sponsors. Ia ile to foi ngalu no fai. Ia o lo tanto o na fantasia ia wa fai loina ia o le malo le tua o tanto ia ile nei o langa le tumau atalo fat foi le aingo keriso le aingo le fatu tua e lava se meo e maua mai ele nei o nanga ia fatalo fatu ia ante oi fatalo fatu foi tapo inga mau foi fa fenga tua me se foi se mato maftanga Tony Samon Assemblies of God. Bi Tony ya bi ia lele. Ala chai na tanto se talo. Ya ona tato fai me fa solo ele tu sama tato por kalame. E vi ia lava oelo manto tua. Pa te ia lava lo lei mo lo manto ngofie. E foi ona manto to e fei lo ai fia mo lo manto no. Matu tangata ai ngol fatu tua le ai ngol keriso lungo nganu pe awole ea ia ono le nei au nanga molia tu ai lava le ngangol fa stai le fa malo longa e ola male malosi mai ant oi saumi lo wantali ile ie paso e tusa male manto por kalame pala aula fa unga ile ai fa unga fa longo ala fa nau abia la upu le nei tai ao no fang no fa manatu no fa malos no matu tangata au auna male tua ia ante oi ia fa ia lo fina ngalo ile la langi e pei ona fa ia le langi tama ia ma walunga so vi inga to mawa fa mianga ono oi so amene ia whaataro whaatu pōli sunga le CEO. A whengainga ia Mike Bureta, ma le whalitua ia Sara, ma le nofu alo. Ia ai mai se fōi le au whai ngā nuenga malos, le ofisa tūtutonu o le tātou por kalame, po le tātou au nanga ia I au kilani, ia ni ia le atua le dei tai au. Aleluia. Ia whaataro whaatu fōi le aingo keriso, ia le ua mafuta mai lungo le tātou por kalame. Ia malo so I fua malo le langi mama ia bi ia le. Amen. Ia o tel tonu fo I ole aso sa batile nei ia onisi o atunu ia Amerika Samoa ia Hawaii ia Amerika ia fatalo fatu foi ia ile aingol fatu tua ia usu foi ai mai se foi ia wa uma foi nisio au nanga tau ia tua ia malo lava le malo losi ia mo ia malona malo tai foi o bangaia le loimanta malingi alan malanga le maliu maleoti
ia e ui lava ina pai ngata le te a mai pe leo tātou ainga ia ai whaia lava le fina ngalo le atua au fwoi leo le awala tātou te whailua iai mai ia o le tātou o ese le nei o langa e ala le maliu ma le oti ia e tātou whailua i atu mai ia matuai le ngango le whananga i ainga whanoa noa e me se fwoi si o tātou atunou e ngai ma le whaamai ia alofangia i le atua lana whaamalo longa i se o tātou atunou ia o atu ia i lana whaamalo longa a mawhanawhananga fwoi nei mātua ono o whanau ia ua bala ia ono le whaamai ma le malanga le maliu ma le oti alofangia ia i le atua matu le ngango le whaamawhanawhana ia i fina ngalo maloto si o tātou atunou. Amen. Ale tātou whasoa nei a fia nei tai ao ia o le tātou au nanga ia o le tau tuanga ia ale Global Kingdom TV channel ila na polkalame o le malu tai ao whaale nganga a maua mai lai le tusi a mareko a mata au pue fitu ia o lona whai upo e luas fulu man whasi o whai upo e luas fulu e tolse fulu ia lela whai tawina pai matatou tusi pai tau le nei tai ao. Amen. O le mataupu ngā mareko lona mataupu e fitu, au lona whai upu e lufu wha, ia se o whai upu e tolu se furu. O tula i o ia nei le mea, na maliwane le lau ele o turo ma se tonu. O unu watu ia le fale, o fina ngalo foi ina ia le iloa o ia e ia. O fina ngalo fo'i ina ia le iloa o ia e seisi ai le mawhai o na whaalilo ina o ia awa o le fine wailana tamateine le nganga le anga wana whaalongo i le tala i ante ia o na sawaile o ia i ante ia o whaapa umai i ona bae o le whafine e leni ia na whanau i suria e foinie na ia whaatonga i ante ia. Ina ia tulia i whaafole te moni i lana tama. Awa whetala i atu Yesu i ante ia. Se ia lua i maa ona le whanau a wai le tau ona ave me ai a le whanau malafo i uli. Tali mai lea o ia i ante ia u whaapea mai. Lea li ie moni a oe. A uli lalo le lao ai la toi momoi mea tama. Pe tala ia tu ai lea o ia i ante ia. Ina alu ia, ono lau upu le na, ia, ono lau upu le na, ua te ale te moni sai stono o lau tamateine. Na alu atu lea o ia i lona fale, wa mawai lana tamateine, o ta oto i lunga o moenga, a ua te ale te moni. Ia whamnia mai lea tua e tusa male. Pai tawina o lana fionga. Ia foi pea matu mau ia te ia lona mi inga. O le malu tai au whale nganga. E ona iai le whasoa. O ile au nanga al Global Kingdom TV channel. Ia i lea tai au, ma lea tai au. Ma i lea asonga fua. Ia se io atu i lea sfreili. Amen. Le wate ala kiti le se fulu le ni New Zealand. Le asonga fua. Ia ni ia le li. Amen. Na nei a fo ile tau si o mato ko pi tonu la lo nei le lau mua lo wahat. Hallelujah. E pe ona wa tu ile nei au nanga. O le tala masani le tala ona e ona tato fai tawina. Masani fo ona e fa longo longo i ai ile au fai ngā luenga fola. Ia wa mai nei tai au. Ia e tātou te whasoa ai, ia e tusa male malu tai au whale nganga. O le tātou whasoa la e tusa male tātou tā upu. Pau puina whapea o le whalawa le whanau. Amen. E leo tala noa mai le tātou mata upu. I le whalawa fo i le masani o le tātou usi. Whale whalawa se tulou whatau mai ei.
Ia ua fo i le malu tai au fa le tino. Ia po se fasitalo, ia po se fasitamu, le alava le tau samaanga, le alava lau tau saminga, po lau mea te tawai i le tai au. Al falawa le tala noa mai ai le tato mata au pule nei tai au. O lo tala noa i le wha amano longa, o lo tala noa i le wha amamaina, ia o lo tala noa i le wha ato toina. O le mana onga le tonu o tala, ia o le teinei titi mai suria. Amen. O lo wha peo na maua i le mai. Ona o le temoni o lo tonu i ante ia. Ia la nanu sa ili aisi o na tina. Se sa ili. Amen. Le whalawa lea. O le whalawa e whapena o na anga waa iai ta maiti i sala elu. Anga waa iai ta maiti u teia. Ai ta lofa iai ta tau o tangata o nu esi. Ele vai tau lea. Taimi o Yesu ma le tina lea ma siana tama. Ele anga waa iai le whalawa. Amen. Wa uma ana ta penaina. Wa uma na saunia. Ia na o ta maiti lava o Israel. Tanga o ta maiti o le whiangainga. Amen. Wa patino la iai le fuefa ma iai Yesu le launga i o le tusia mātai o ilungo le maunga. Amen. A o le maile tamaititi, a tangi maile tamaititi le fas falawa. O le a reto o te e to wina tu ea i ailea. Le maa. E mai leo Yesu le moto tangata i le ai. O umana tāpena ina. E le atua le tamaa. Le falawa. Whaamanianga le ata o le whaamanianga. O tou. Ma taulia o le tala noa i tangata Iuteia, tangata Israel. Ona ea. Ona o tou o tangata o le whiangaina. Wālanga te taula iai whaamanianga nei. A o lea tau sa ili mai i tātou le tangata o nuesi. Na mafuai o na alu le tina. O le vai tau le teimi le tusa ma le tala noa mai a le tusi a mareko. O le soifua o Yesu le teimi lea. Ia ma le tolu sfulu ma le lua le lona soifua. Ia le whaatulanga ina o le soifua wha missionare o Yesu. E pei o lo tala mai ai e mangalia ne e wha. O le mai teimi la le tolu se funu ma le lua o le soifua o Yesu. O le ua whea ngai Yesu ma le mea tau o le itua ngai po le opposition. To se mea faua e ta tau au na iai se vaenga. E whete nai. O le tūlanga la le ua iai Yesu. O le ua whea ngai Yesu ma le tūlanga. O le whea ngai ma le itua ngai. O le opposition. Lea iai le au Farisaio. Lea iai le au Tusiupu. Lea iai le lotu Iuteia. E le masani o na mama ai ini vāmenga. O ni whaatuina o e na oti. O le tutuli o te moni. O le whaamalolonga e ala i le toe whaalelei o le whaalongo. Le whaamalolonga e ala i le toe whaapupulaina o mata. E le masani ai le Iuteia. E o le mafua anga lea, o le tūlai mai o le vaenga lea ta ua o le tua ngai. O ngai whete mai, e tusa ma le tūla whono, mo se fo i leta, e tutu mai ai i lātou. Ai mai se fo, i o le tūlanga i o lātou a, pāi sāpati, le aso sāpati. E ili tata tele le Iuteia po le Israelu. I le whai o le whaamalolonga Yesu, e whai le aso sāpati. Le ana mafuai o na lātou momoli i le tūla whono. O le alawa i lunga o le vai a ai e ta ua o turo masaitonu. O turo masaitonu o lunga o le north side po le tū mātū. E whaisi mamao mai malalo Yerusalema. O le ala ua o iai le tala i ngā a Yesu.
Inu nei e ta ua o turo ma seitonu. Amen. E iai le perfeta na perfeta ai, i le ta ua wha mai, o tau fo i nu utu ma ta whanga. Iai le taimea iai le aso, e o atu iai ya te o tau le malama lama, ma wha susuluina le malama lama, ya te o tau o nu tu ma ta whanga. O nu ne o turo ma seitonu, e tutu lungo al kosti lea e te rane, le basa lea po le sami me te rane, ia po le sami tele ta ua le tuspa ia. Pa mai le tala tuspa ia, ua whalongo le tina, o le whalawa a le whanau. Na whatuina leo se fasili, e tusa ma le tātou whasoa le nei tai au. E tusa ma le tātou malu tai au. Pe whawhewhea. Whawhewhea o na maua i le tina o nu ese. Le whaamalo longa, po le whaspalawa, po le whaamamahina o lana tama teine, o lo o ulufia pe o lo iai le temo. Ala tau mawhai le tātou tusi pai tau. Ia se itali le fasili e pe o le whaatuina i le nei tai au. So se mea iei so na mafuanga. So se mea fo iei so na whaapongai. Amen. Nā taulia, o le tinale lei, o le whawhine e leni, na whanau i suria, dona winga la, e le mamao le mao turo masaitonu, masuria. Aleluia. E ta ua e le tusi a mātai o le tusi le tala lava lea. Ne tusi lea mātai o sfuru lima whai upo e lufu tasi o whai upo e lufu rubani. O le tala lea tutusa le lei. Tala noa mai a mātai o, ma le tala noa mai a māreko. Ia e pei o na ia ele tātou tusi whai tau le lei tai ao. O le tusi a mātai o sfuru lima whai upo e lufu tasi o lufu rubani. A foia e tā ua mai ai le tala lea e peila o na iai le mare ko e fitu e upe lufu wha e ol whai upo e tōp se furu mataugia o tusi e mangalia nei e ese a lātou wainga po lātou biu o lea la ua whaalongo le tina Suria o lea wai I turo masaitonu ia Yesu e pei ona fai mai ai fa mai o le fafine wai lana tamateine le anganga le anga wana whaalongo I le tala ia teia tala ia Yesu fa mai ona sauai lea o ia teia ai mata I le fas paitau fa mai ia le whamatalanga mare e pei ngā tau na nao Yesu ina ia awane I loa o ia I to tonu o le maafutanga. Ai o le o mai o le tina. Amen. Na I loa ai e tangati. Yesu le to tonu o le maafutanga. Te loa o e mau. Wale o mai ni angelu mai le lange whailo lona malo. Le lalulangi nei o tatu iai. Amen. O mawai atu foi le au perfecta le lātou pito, la ausa lātou whailo. A le wan le pai tau le nei wa tātou iai. Mawala awina oe mawala awina. E ta tau na tātou whailo. Lau Yesu ma le tātou Yesu. Ma tau lio le fina ngalo e tusa ma le talo le ta ua le tuspa ia. Ia whaialu fina ngalo. Ile lalo langi e pei o na whaiele langi. Ango le tala mai mareko. E pei fōlinga mai sā tau. Mana o Yesu awane I loa o ia I te tonu o le mafuta. Ai o le o mai ale tinale na mafuai o nei loa. Amen. O le fesili le tautali le fesili e pei o na whatuina le nei kai au e tusa mare tātou. Ma luta e au. A whai fōua wa ngai ale ma luta e au whaalitino. Ia vi ia le li. Nā le whaasoa
la foi se mea o tau fai ai le whanau, ia e tali ai le sua o nei e tātou mātua mātua, ia e mai se foi le tamā ma le tina. Amen. Ia awa foi le tino, ia ala au na atu ia, lo nei tangata i le nei tai au, ia te oi le tu whale anganga, ina ia pāleni ai le tino, a toa ma le whale anganga. Amen. E whawhewhea o na maua le tina e leni, le tina mai suria, le tina mai nu ese, le whalawa lea le whanau, wana o tamaiti uteia, whanau a Israelu, wanga maa iai le whalawa. Kua mua, na ia halu masai. E leo tā ua mai pena o ma le tamā. Amen. Ai whaamwhetai, o le mana onga lei te tonu o le ainga. E fia malo ina si ana tamatei. Wale tu la i le tamā, o ia o le ulu o le ainga. Ai whaamwhetai le tina, e le nofo i le tina. E lopo le ale umi lea na ma iai le tamai titi, le teini titi. Ai ole manino le tala, fa mai na ia fa longo loa ia te ia o lo tala noa ia Yesu. Ona tula i loa lea i lunga, alu e sa i. Amen. E loa e maua le. Palawa foi ia, ma le fa soa le atua i lungo lao, ai lea teini, ma lea teini. Ono loa, o lo tula'i ma tātou o e sa ili, tātou o e whai ngā nguenga. Amen. Tātou te sa ili, ta mā ma tina. Ina ia maua se whalawa i lungo lao, ai a wale whanau. Tali tonu e te le manao ta mā ma tina, ia awane i ola whalolo se au whanau. Awane i fia a ai si au whanau. Ai te manao ina ia tango atu li tamaititi o loo tatia le whalawa. O loo iai le whangsusu se i tulo. O loo iai le zero. Nei o mea ai iona po nei o tātou iai. O loo iai le mea tango lima iai le whanau tali ai le latou. Sua. Papena umale nau ta inga o le tina. O le nofo ai le tina o le ua whaalongo. O i o latou lau ele, wa lata mai le lau ele. Ua iai Yesu. E lo pena whaitau i le tala au perfecta. E iai le taimi i no tu ma ta whanga. O le a o ma iai le malama. Walai o na mafua o na tūlai. Ma tau lia fo i lana tala, o laina te tā ua mai fo i le alo tā vita, lona winga e masani o na whaitau i le tūla fono a Mose. Amen. E matau lia o ia o le kine iu, a suria. Alleluia. Te loa o oe maa o tangata o nu ese. Alleluia. Ai te le nofo ai e whaitau lana fionga. Sa ili lana fionga. O le ata le o le sa ili ngā tina. Ei a tūla i ai. Man. Ele i nofo ai. Amen. O le mana onga e tau ana tali. Painga tā telele. I tātou ma le bā manai a tātou whanau. Ai mai se ana ia tātou whanau ta mātai. Amen. E ia fo lesi ta mā ma lesi nā e tangi atu. Ina ua mai le whanau, mai le tama ua mai le teine. Ta fia avea o ti ngā, mai e ia o ti ngā se o tau aveina. O lea nganga o lea lofa, wha mātua. Le nganga lava lea o le wha mātua iai mea tau o le stoti la o le lofa wha mātua. E la ngona le matua le mawhatia o lona loto, ma lona mawhauwhau pe ava ai atu.
I lau whanau ma tātou whanau, I lo walo ma tātou whanau. Tā lofa ua maua le mawhitianga. Ua fia maua se fsosoa. Tale tonu foi ia, wa tātou loa uma le tala mai se o tātou wa tuno o Samoa. Ia e pei ona pesi ai le wha mai o nā iki. Tā lofa. Amen. Whaftai a muia le tinanga o siana tamateine. Ai o nisi o matua, nisi o ainga, se o tātou anu. Ambe a le tō lua. Whanau ua mali liu o na o le ma. Amen. E la ngona ai le mawhatia o le loto tā lofa. Wa fo ua whai o tō walo, pai fo le whanau. Amen. E la ngona e ta ita le tamā le alofa. E la ngona e ta ita le tina le alofa i sia ta tama lea siota atali i lea. Amen. E le mawhawhawina e tātou tangata Samoa. O le a mambe o na muta le mawhtanga le whanau ma mātua. Ono lea. Ono le whamai. O le titalo lea i le atua alofangia i ova rafei. Oi o le atua o le whaamalo longa. I o na ala ese mo na ala mātangofie ma le maualunga. Se i pai atu ma whaamalo lo si o tātou watunu o Samoa. Le ngata i lea i ona awala lasi ma le mātangofie. E tafi e sea ai le whaamai. A ia lofa ia iaila na whaamalo longa si o tātou watunu. Ya fo se fa pongai la se fa mafuanga wa lai ona o atu le fama alo fangia le tua o ia lava e ato to ai I tato ina ia o le tato nau tainga ina ia al ese le fama I Samoa a ia iai le fama lo longa le tua ina ia tato fanau amen ne o tato ainga hallelujah ina ia tineia ai a maua si o tātou atuno o le whaamalo longa mai le atua. E ona tā ua le teimi o whano lo whangia I le atua lana whaamawhana whananga ina I o tātou uso, na I o tātou tua whapine, a lātou whanau, mo whai langi fo langa, ua motu sia le mawhitanga, ona o le whaama. Tei lao le tina lea, wa le nofo ha I le tina, ai aua foi. O le te moni lei to tonu o le tamai tai. O siana tamateine. E whai as foi si whawhai na tā. O ia foi tūranga. Amen. O tawa ai iai. Tamata foi. I le tamai tai. Ia ai ulu fia nei mea o te moni. Hallelujah. Ai whaatai I le atua. I le whaamalo longa e ale suafo Yesu. E mawhai o na tuli e se ai. O le maenga mua tali e le fesili pe whapewhena maua le tina. E whalawa. E whalawa le tamaititi I utaia. O mua na I alu masaili. O lana sailinga na fua I lana whalongo. Pe ia fo I o le tala I e whine ra ava. Ina ua o atu ia tangata ia tō lua na tuli mai e o sua e mai asi le no. Ka mai le tala ra ama. Na mātou whaalongo le tala I le matau tia o lo tō atua. Ona liu sua vai ai leo mātou loto. Ana ia lo whaalongo matalia le tala se tala le lei e au ngā I lo soifua e au ngā I lo tātou wola. Amen. E ua tātou te apoina le pola lo motu I tua. Pālame e fua I lo wola au nai le atua. Amen. Talia tala le lei. Tala e ola ai le ainga. Tala e manuia ai le ainga. E le iase tala le lei. O le opua a le atua. E pei ona tō man wo ai le au whai ngā luenga. Lunga foi o penga te whailangi. Awa iei foi I tala I lunga o tu. Penga te whailangi. Wa whai ei mami sanga. Amen. Whaatea.
ngalo au le amana ia ai talia le tala le lei o le longo mai o le tala na mafuai o na tula'i le tina. Aleluia. E foi e whaamanuia ai le tuspa ia pae o e la tau te amaia le tala le lei o le tala le lei e oli ainu uma. Tala foi lena momoli mai e le au angeli le au leo ma moe. Amen. Auta o whanau mai Yerusalema o Peteleema o tau whaola o le tala le lei e oli ainu uma. Nei ai o le tātou apo o le tala le lei. Ai whaangalo le tala whaale le lei. E le au ngā ianti, oe e le au ngā ianti. O le tala e manuia. E le mai nei ai o le tina. Hallelujah. E le ngata o lae. Whaanongo solo o ne talinga se i tulo. Fea, o a fea, e o mai ai le tala le sau mai Yerusalema i tangata e suafa i a Yesu. A le wa maua lolo na manoa morona tei alulo a moe whapena. O lo o tua nanga le tala le lei o le upo le atua i le malo le atua. Ai ai le tei me umai. Oe o le maua le a manoa, maua lo teimi. Talia ai le upo le atua. Ala li talia o Yesu Keriso e whai maali ma whaola. O le tala ngā e sili o na lelei, sili o na tāua i a tikoe. E le ngata e manuia ai oe, manuia ai a. Manuia ai lo ainga, manuia ai lau whanau. Awa e le ngata e na manuia ai leo langa le nei tātou teia. Ai sili ai lo manuia i le ola e whaamamau. Ina wa tātou talia, e tala e le lei i a Yesu Keriso. O ia o le alo le atua malanga ngā luenga maea na ia saunia ma tāpenaina mo i tātou. A le whai mai e le isau o ia e whaasala i laulangi. Aina sau ina ia whaolaina i laulangi i hantei. Tala nai maneia. Amen. E teila o na tula i ai le tina. Alu e sa ili. Yesu Keriso o ia o le tala le lei. E manuia ai si ana tamatei. Lona lua. Tu sama le tau talinga le tātou sili e peo na whātui. Amen. Ai e maua loa le tangata le ana e pule le whalawa. E pule le whalawa. Matau lia fo ilo winga le alu Jerusalema. O le whalawa. Le sa wai le tangata le o Yesu. E ia maua loa ma whailoa. Ele ina tia lo na mana onga. E na ia whaailo i le ana le whalawa. E ala ina na, i lana whaatonga, malana ai oi. Pa mai na ia whaapa u i ona vai, i ona tuli vai, e ngata i lea, u ia whaatonga. E sele mana i ole. Le ata o le whaapa ui o na turi bae pe na whaapa ui bae o ao Yesu. O le ata o le tangata loto mawalalo. Amen. E ngata ilea, ele ingungu. Aena na whaatonga. Le ata o le sa, o le ai oi. Le vala au. O le tangi. Le wa whaapsa ngai ma le ana le whalawa le ne bori mai. Amen. Ai ele ia latu le fafine tu matau fika o le ale wala o ia ilu mo le tangata e ana le fale falau. Amen. Ai whaafetai. Lana ngā luenga malanga approach. Aia momoli ai lona mana onga. E loe whapena uma i tata. Pa maile tana atuspa ia. A tātou wole atu. Ona fo ina mai lea i a te tātou. A tātou sa ili, ona tātou maua lea. A tātou tui,
ona toina mai lea ia te tato. Ia nganga uma lea sai le tina. O lea ua maua mai le tangata le ana le falawa. O ia o le pule le fale falawa. Ona ia ta pena lea sa ili ia te. Tui ia te ia. Ma ai oi ia te ia. E ala le whaapa u i vae po ao Yesu. Ona ia whaatonga lea ia te. E lo le taunga le falawa le sa tau whai e te. We have to pay the price. Sau Yesu ke riso. Ka pena le whaaulatanga. O le whaaulatanga ato atoa. O le hata leo le falawa, o le hata o le whaamalolonga, wa uma ona tā pena ina. But we have to pay the price. E ta tau ona tātou tongina le tau, ina ia tātou maua, le whaamalolonga, le whaamangaloina o tātou o ngasala, o le whaamamaina o i tātou. Amen. Ina ia, ta uami o tonuina o e maa. Hallelujah. E mata iai I ngā ngana lea na whaonga ina e tina. Pa mai mata yo. Lea li ie, le alo ta vita. Ai pa mai mareko, lea li ie. Pa mai ia paulo ia Roma. Mata upo sifuru vai po sumato. A waile ese le iutaia ma le eleni. A wā o le ali ia tōtas, ia o tangata uma. Pa mai whau pa sultonu, a wā e whaolaina I lātou uma, o e bala au le suafa o le ali. Amen. E wā mai tonu wa le tina, wana iloa le leia tina, o le suafa lea li ie, e mawhai o na ia, lata ai I le pule o le fale falawa. Amen. O le suafa lea li ie, o se sootanga o ia ma le pule, o le awala atuai lana au nganinga o lana whātonga. O tātou malama Samoa iai ona whāia, ona ainga, o le whāia la lea le tina, ma le pule le fale falawa, ina ia mai le falawa, o le upu lea li ie. O le whāia lea ua mawhaia ia le tina, ona moli atu lona mana onga I le ana le falawa. Amen. O le suafa lea li ie. O le alo tāvita, ele iau maia I e māteio, e mareko, aisea. O le alo o tāvita, ele anga vaa iai le tina I le tusia mareko. Aisea, langa o le tusi mareko o I tangata Roma. Amen. Ele anga vaa la iai le alo o tāvita. Hallelujah. Ona ele pilo, ele o se mea tau tangata Roma, o le mea tau lea, mai tangata Iuteia. O le whaianga o tangata maua tangata Iuteia, ele maua tangata Roma, mafuanga lea, o le au maia Roma o le alo tāvita. Ai o le tusia amata iu, o lo maia le upu alo tāvita, o le matawhaioi, o le tofi, o le tamaititi Israelu po le Iuteia. Ana la mai na mafua na mai e mātaio. Leanga o le tusi a mātaio I tangata Iuteia. E la ua mai e foia, e whine o le tusi a mātaio. O tāvita o le whiangainga. Hallelujah. Ale atua matavita. E ngata I lea. E lopena I loa le poto tele le fine suria. Ai o mai tau e fine suria.
ia Tabita, o lona great grandmother, ole no ese. Na talia fo I ruta, na no fo poasa, pa na waile o tamo opteia, ia fa na we opteia ia yese, pa na we yese Tabita. Ole great grandmother la Tabita, o ruta, ole te tamai tai onu ese. Atonu ole a yale, male fa yale, se liu waile to fa leona falao. Ma fa peane, okay. Wanga vaana oe, e tusa male falao. Hallelujah. Ele ngata ole to tonu ole audience le ave ele tusia matayo. O tangata yutaya, ole wosa mayai mal fafine suria. Ole wayai to tomo tangata fa longo yutaya. Ale ngata foilea. Ole great grandmother tambo tabi. Amen. Le mafuai le puler falfalawa. Le aloyo tabita. Hallelujah. Mailia. Ole ua so yaile e fafine subi. Neia ia fa ya le ua fa nga le fine suria. Se tau ko fa ya se lata oe le ona le falawa. O lona mana onga ia maua mai. Hallelujah. Awasia na tama lai. E nofo mai le fale masio le tama. Hallelujah. Neia ia o le tua inga sa ininga vape. E te loa oe wa iai le tātou whaia ma le atua. Hallelujah. Mai Paulo, ina wa tātou talia Yesu Keriso e whai mo tātou alii mo tātou whaola. Hallelujah. Wale to e ta ua I tātou o tangata nu ese. Awa vea oe maa o suli. O suli fatasi ma Keriso. E ina tā mawhai I tātou mai le amta. Ai ina wāwhio mai le alo le atua. Tātou talia le o ia e whai po tātou ali I mo tātou whao. O ne ta ua lo le o oe ma. O le suli I to tonu o le ai. E le ta ua oe o le suli I no ma. Vea oe ma tangata loku. E le vea oe o se suli pa. Ono o le nei tāpua inga maa. Pato ata ua oe o le suli o le ainga o le atua. Ina ua e talia, ua tātou talia Yesu Keriso, e whai mali I mawhaola. O lea, o le tātou aiata tau lea, o le tātou so tanga lea. Amen. Ua mawhai ai el tama, o na sila mai ia te tātou, ona o le toto lo na alo. Ua wha mamaina, ma wha pa iaina ai I tātou. Ma ua ta'uami o tonu wina ai I tātou. E whai mātalii, e whai māwhine o le atu. A whai ele I o sia le lua whiangainga. Amen. Ma Yesu Keriso le alo o le atua. O le tangata lea. Wa ma whai ai. O na tātou lata I le tamā. Wa mawhai ai o na tātou tutu I lumo le tātou atua. Wa mawhai ai foi o na sila mai le atua le tamā ia te tātou. O tangata o nu ese, ono lea. Ona o I tātou o suli, matasi, ma Keriso. Hallelujah. O le tātou wala lea, o malo, I le ona e whaamababa, ono Yesu Keriso. O vaenga ia na so ai le tina I o I le ona le palawa. O le suafa lea li ie, ma le suafa lea loe o Tabita. Hallelujah. Ta umaiai ia te oe ma, ia e loa lo.
no whaia e te alu ai i luma o le atu. Aleluia. Ele leile Israel. Ele leile Iuteia. O i lātou o le tangata o le whengaina. O tangata o le atua. O le no o le atua. A o tā ua la lea o tangata o no pesi. E tau su ele tātou wala i maloi. O le anga i lea. E lau i tātou o ni Israel. E whawhetai ia Iesu Keriso. Na hawhi o mai. Pa whaia le tōngi ola. Amen. Ina ia. Ia maua so tāhala o malo i o i le malo le atua. Ma le sootanga ma le atua le tātou tama. O ai. O Iesu Keriso le tātou sootanga. Tātou te maua ai le ola e whaapapa. E leo se ingoa se tāpua inga. E leo se ingoa se loto. E leo se ingoa se tai. E leo se ingoa se prestene. O ai lava le suafa. A wā leo le suafa. E mawhai o nā. Pa au laina ai oe. Pa ma ngalo ai oe. Pa i tātou. Ma tātou maua leo lai wha. A whai oe le mautinoa po le ale so tanga o oe. Te maua ai leo lai wha. Amen. O le talia o Iesu Keriso. Au ale o le awala whai ngofie. O le tātou talia o Iesu Keriso. O le alo, o le atua soifua. Amen. E mawhai ai o nā. Mau o le tātou sootanga. Mau o le tātou whaia. Tātou te unu ai tonu o le ainga o le atua. Ma tātou maua ai ana whaamania. E pei ona nau le tina. Hallelujah. O le tau tali le fesili. O le tali la no na tonu. Amen. E le i atoa le tau o le whalawa. Ma fua isia, pa mai mare, ma tayo. E le se tali ale ona le whalawa, o le pule o le whalawa. Talo whale nau na watu le tina. Le whau fola atu le sotanga. Le whau fola atu le raya. Amen. E wholinga mai ele i atoa le tau le whalawa. Ele ma whaiona, mai le whalawa i ate. Oe maa pe ale i atoa le tau. Ta te oa e to sa ili. E sfu sene a pe 5 sene o los. A le atoa ai le whalawa le intia por sei. Ta te oa e sa ili mai le tau le whalawa. O le sa ilinga le tina. O le sa ilinga i le i whaabai bai lana o lenga. Amen. Nei lo le leia e hana. O iei le mea tupu i tono lona ai. Na alua le manu o le atua. Se i whaatonga i le atua. Au ngani i le atua. Ala au i le atua. Ina iama. Ia tafo le fina ngalo o le atua. Hoa i mai lea. Te tamo Samuelu. Te ia. Se i papena o na tali ai le mana onga le i tonu le ai. Papena umale. Le ngango le fine. Le i wha mai mai. E wina le a toa le tau le whalau. Ai le wha pēna nofo ai ai. Na toi tui ia. Na toi tui ia. Ono lea. O lona mana onga. Ina ia maua mai le whalau. Pa mai le mori maua mata iu. A ua le tali se upu. A ua le tali Yesu se upu na iate. A ua le ai se upu na ia tali mai iate iu. A fa mai le mori maua mareko. Se ia lua i maa ona le whanau. A wai le tatau ona avea me aia le whanau. Ma lafo i uli. Ia ue masani le winga le uli po le taifau.
Amen. Talo fale na una watu le tina o le wo fola atu le la faya. Amen. E sau le faya tali o ya matai. E tusa male alo tavita. Ele sau fai, ele sau aya ile alo tavita langa o le tangata unu ese. Amen. Se si tu, le alo tavita, le to tino na tamaititi utaya mal tamaititi Israel. Ele sa ya, ele ya ngaba ya ile tangata unu ese. Hallelujah. Ole hata leo le ai o se upo tali mai ai Yesu. Ale tali ma rekova mai. Se ia luai ma o ona le whanau. E whoninga mai. O lala iai si a manoa lea. Se ma o ona pea se. Tu pea sei. Pawhanga le whanau e ana le whalau. A tonu a ma o ona maua leo si na mea. Awa le tamaititi le teini titi yu tei ele. O lala iai le avano pe ia te tatou. Se ma ona tina. Se uman tali le sua le tamama le tina. E le tonu o iai se mea tutoe i na maua le taita le fai atu le lau atu le mea taua. Ma sani a ia tatou tutua. Lau le mea aia le to ina malo matua. Amen. A maua a ua tali le sua ma ua maa ona i la ua. Ia o le mea tutoe, ia o mele a taita. I whapenale a nganga o le mai tau atu le tina. E ui ina le atoa le tau le whalau. Amen. Hai atoa mua iai. E tusa malap sa ilinga. A maa ona le tamalea. Ona maua lea o se teimi. A totoe mai. Ona maua lea mua. Ai pangalea. Mai e le ai. O le mai awai le tatau ona ave me ai le whanau malafo i uni. Tonga winga tau mai. Ile tina. A whai wa maa ona le tamare. Iu teia ma le Israel. A whai e tutoe. O le tangata so o ia. Amen. O lana tai whau le. Hallelujah. A whai e maa ona le tai whau. O lona winga lea whato a maua taita. O na wale a toa le tau le whala. A maa ona le tamaititi Israelu. Ma le tamaititi u teia uanga vaa tatau iai le whalau. Anga vaa matatau iai le whaamalolonga. Anga vaa matatau iai le whaamamaina. Amen. A whai e totoe mai ilana tau mawhatanga. O lo iai le tai whau. E ui la mo le ainga i uteia e le aise a manoa o se tai whau to tonu o le whale o le ai. Amen. Ai whawhetai o lo o maua i le tai whau se tūlou. Lona a manoa e a ai toi aina ia pe a ona le tamaititi Israel. A whai e malie le loto le tai whau. Amen. Ma whātua toi mai sina mea ai. Ma mai le manatu le tina. Ona whātua a maua lea. Ola se whātua tu. E whai ngoe le Israelu le iuteia o le tai whau. Ai le whapeo se ngangana e. Whaaleanga ina ai ma. Pa mai le whamatalanga, o le ngangana masani ai, masani o na whaalongo ai, ai masani e fo na ngangana ai nisi tangata iuteia. Pa mai le tala koriata i ata vita.
ina wala fitaiai i le taua. Toli, o te se uli ea e te sauai ia te au ngā o to. Ka mai tā vita, o i wha mai a Korea, tā vita. Wa u eo se tai whau. Wa lainga sau we le sau male pelu, a sau ngā re to. E masangi langa whaalongo i tangata Israel, tangata Iuteia. O mai tā vita ia saulo le tupu lea a o tuli e saulo tā vita. E te tuli loa ea mai a te au. E te muli mai i le uli mate. Mai le tau e tā vita o ia o le uli mate. E te muli mai ea i le uli mate. E muli mai le utufiti. Aleluia. Ina ua matu e tā vita mefi poseka le antali o Iona tana ina ua tupu tā vita ya Israelu ato. Ana ole o tā vita e batu le antali i le osiana wo. E ai la na la ai. Ala to fa mai ia le tala mefi poseta ia tā vita. Wai e la au. Ina ua e sila. Ile uli mate e pei o ame. Toi tau mai e masani o ngana ai le tangata Israel. E masani fo na lato whalongolongo ai. E ngana ai. E ona utaua. O le ngana e masani o na whalongo ai tangata. Le masani fo o le ngana fo e pua ina mai fonga o tangata. Ai le o se me whapena o na whaaleanga ina ai, ma tupu ai ni vivesi. Ai pauan ma fau le Iuteia. E tau isa la tangata ele, ma tangata onu e se o li. Ono lea. Ele ai se aba noa se, ele ma whai le tangata Iuteia ma le tangata Israel. Na tausi le tai whau, e peo na tausi atu nu, nei tātou te iai. Whanga whao, ata maiti. Pele le whanau. Ia matau lia fo tātou i New Zealand, ma Australia. Ia a tau si le tei whau po le whanga whau le tono aing oiso. Pa pe ia le tau si ngore tangata soifu. O mea ai. Ai le whapea fo i tau ngō fie mea ai i whanga i nai le. E whanga whau le alta maiti. Po le tai whau. E matau lia fo i ese tai whau. E ese fo i tau tai whau. Ia tu no nei tātou te ia. Ao fo i lai la to me ai. Oiso. O le matua tau mataha. Ia o fo i mo meo tui se tu lau e pui ai mai wha mai. Ai mai se fo i le wā. O le tai whau, po le whanga whao. Ia mā tātou whanau e pui ia. E le tau mo fie fo. A o atu no la ia. Eleisia ia. Eleisia vano se baile. O se tai whau. E manga oso mai tuto o le whale. O lona no fuang, o fafo. Amen, o fafo. O le mafua anga le nā. E ta uai ele Iuteia le eleni. Ona ea, e lo le leia le Iuteia o le eleni po le tangata onu wesi. E le o io tangata o le whiangainga e nofo i tuto o le whale. Mafuanga le nā. Mafopau le Iuteia. Wana o la toua. E alofa mai eile atua o au. Iova o au. Na o la toua. Leanga o la toua tangata o whiangainga. Ao le Iuteia. Le ai e le mawaso nā manoa. A pena umalale ba ai e le Iuteia le teifau. Amen. E le o se me ola te tau na nofo tonu o le whale o lona no whanga o whaka. E ma ai le mānei o le tala le tina. Na ofo ai ia Yesu. E moni a oe Yesu. Aleluia. A mea le tai whau pe ono o tau. E ui lava ono o le me ola i le aiso na manoa e nofo i lalo le lao ai ele matai.
E leiso na avanoa e sau tu tōna mau ai sana me ai. Ai whaafetai o lai maua le avanoa o le taiwha. O lai maua lana mea ai. Awa, o te nofo mai o i whaitsto. A pa uifo se mea ai mai le lao ai le matai. O le atali o le matai. O na pa uifo le ilano le lao ai. O lo nofo ai le taiwha. E ui lama e sā le tū la fono ale tamai ale ainga i utaia o na whaalata le taiwha ututoro. Ale ua maua le avanoa. Ai le tuuina i le tina o le taifau. E le aiso na ngabaa, le aisa na ia e nofo i tutonu o le ai. A le ua tuutonu wā e le tina. Le meolo le iso na ia. Amen. E le aiso na nofo anga e nofo i tutonu. A le ua mai mua mua i le tina. A malie la le loto le taifau wa maona mai le la e pa u mai le lao ai na tia le o i lalo le lao ai ale na watu le tina le toe fasi falawa le fia maua mai aleluia ma mai lea o le sau lea o le au no salu mai lal e fafo le fai to au lai no foi le tina a tonu e o mai i o lo yai sina mea ona fato a maua le tina to enga le o le lutanga o le falau ona ia ali lea ale nganga o le fifi. Alofa. Amen. Wale tu ua o ia i lalo i fo le lapai. A ua tu u iai le meola le fa mai u taia e le aiso na manoa e tonu o le fale. A ua tu u maa wa lalo a e ia lona tangata. Ai ona wale lapa le tau wale falawa. Aleluia. O tango atu wale se sene atoa ai tau wale falawa. Alo faya. Lona manatu i siana tamatei ne lai ta oto mai le fale e manao mia se sosoa. A le tangi whataua nau i tangata e ana le falawa. Amen. O le ana le wha malolonga. O le ana le wha mamaina. Hallelujah. E ta lofa o le atoa le tau. Ina wanga salar tangata. Pamai le tala tuspa ia. O le anga sala o whaima a pā pupuni o i tātou male atu. Wā, awa wanga sala tangata umalam. Pa ua leo, short of glory to God. Wā, wale atoa le viinga. Wale atoa la whaftai. Wale iso tātou awanoa e toi mala awa yama le tama. Ona wā ngā sala le waitanga. Toi tau ana mai, toi tau whai mai a tamu pa e mai le pa ia ma le mamalu lea saia. E tā lofa. Wā, wale atoa. Wale atoa le atoa o le tau o le whalawa.
Na tau mawhai iai le tina. Hallelujah. Awai le tangata na wha atoaina. Rau tau ar tātou tau. Hallelujah. Yesu Keriso. Asau malona ola. Hallelujah. Ya. Ole ato atoa ola na faa ola tanga na ia faa tawina ai le tangata o nuese. Ele popole o le famaya. Yesu panao e mamoe ma le iloa a Israel no usawa. Hallelujah. Ai faa pitai na ia toia ia mai tato. Ta lai o na sau ma le tau ato toa. Olona ola. Olona toto na faa malingiina. Ai sea. Ina ia maua e oe le faa malolo. Maua e oe le faa mamai. E uila ele i maua ele i atoa le tau. Aina toe ta pena ele tina. Dai a totongi ina. Le tau le falawa. E ala lana sa ilinga ele i faa mai mai. Le li ie monia oe. Koe a apa le tina. Ile upu le li ie. E mawhai ai o na toi lata i o i le ana le falawa. Na ngalefa mai ai Paulo. E whao laina, e leise se ngā o le tangata o nu ese ma le tangata i utaia. I le suafa lea li ie. E whao laina umai i tato. Amen. Toi tangi a lea ma toi tui. Lea li ie monia oe. A uli lalo le lao ai e a ai i latou i mamoi mea whanau e au no ta. Ale upu le tau mori o le toi taua ngau le upu le leli ie. Amen. Se upu e tau whai e whaalata lata i o. Lona ia ta tau, lona whai ama lona sotanga. A tongu e tafa le toa wha, a le ona le whalao, ona talia le. Hallelujah. Pa tūlanga le whine le ui, le tūlanga e tau ona, tata lata ai. Amen. Pa mai le tala tuspa ia, ona ofo leo Yesu, ilea, ile tali tonu, ma le whātua tua o le tina. Tā moa, o lou tani tonu ma lou whātua tua. Ia Yesu Keriso o ia o le alo o le atua. Lea na mafuai o na nau le tina. Na alanga sau mai o i suri e sau i turo ma saitonu. Ona o lona tali tonunga, ma lona whātua tua, ia Yesu Keriso, o ia e ana le whalawa. O ia e ana le whaamalolonga. O ia e ana le whaatotoanga. O ia e ana le whaamamaina. Tā lai ona tuua lona ainga e sau. Amen. Tau ea. Tau e sa ili mai le whalawa lea. E fia maua le whalawa, e fia maua le whaamalolonga. A wā siana tamatei. Hallelujah. A fo anga le tuua Yesu Keriso lona ainga le lani e sauea. O oe o le tanga mai. O oe o au o le tangata mai. Tau e saha ili whaaola le tangata wale iloa. Tau e whaamalolo le tangata mai ina ia malolo. Tau e whaatau le polonga e am ese ma le no whaanga o polonga ai a dea ma sauloto.
Nau na ta ingo le tinana tu ai lo na ai. E fia maua fa malo longa ina ia pa malo loina siana ta. Amen. Pa mai Yesu alu e tu sa malau tala wa fa malo loina pa balu esel temoni tono siata. Au tel pa tua fa mai le maua yuteia pa Israelu se fa tua fa pe. Amen. Ole manai ia o le tatou wo i le tua. Awe sila fia le leile lua sotanga ma lo watua. Le lua whaia ma lo watua. E le eise sotanga o tatou e au noa ma ke riso. E le so tatou aia se tatou wa whaia ma le tama. E au noa ma lo na halo Yesu ke riso. Le anga na o lo na toto. Na wha malingina. E wha mahina ai i tātou o tangata o nukesi. Hallelujah. Pa mai le tala, tau no watu le tena, i lona fale. Mau watu si ana tama, wa nofo mai lunga al moenga. Maua te ale te moni sa ia te. O lau tari tonunga ma lau wha atua ia Yesu Keriso. E te mau ai wha malolo. E manui ai ma malolo ai lo ainga ma siau whana. Pa pena fo isa moa fa fonga mai na yo tātou ai. Pa tua i le tua, te tonu i le tua. Pa te wanau matangi maole i le tua, tātou awana ia Yesu Keriso, ina ia, alofa mai i lana wha malolo. Ai le mawhai fo na sauni fo mai pe a te ale si la fia i tātou e le fo mai. O le ala o tātou talia ina o Yesu Keriso e whai mali i mawhaola. Pato a mawhai leo na su mai le fo mai. E kai ese lo tātou loa. Ese lo tātou talia ina o ia i tono o tātou loto. Tātou ke whai ai o ia mo tātou li i mo tātou whaola. Ta masani ai lea ma ua maua le tātou so o tanga. E mawhai ai o na su mai le fo mai o fo mai. Whaila na wha malolonga. E tali lau mana onga mo tātou mana onga. Pape wheo na maua e whine nu ese si ana tama le whalawa. Amen. Ona e fia maua le wha malolonga. Da ia alu masa ili i Yesu. E ia maua le ana le whalawa o na whaatau anau lea matangi i te. E uele a toa le tau le whalawa. Ai le inofo nofo ai. Na ia toi tui lama. E ala ila na. Ilona tari tonunga malona whaatua tua. Ia tātou sa ili, o na tātou maua lea. Ia tātou wole, o na fua ina mai lea ia tātou. Ia tātou tui, o na tō ina mai lea ia te oe maa. Ia lava le mea olo e manao iai. Aleluia. Lua. Ia tutongi le tau e ala nana tui. E ala nana wha tau anau. Ina ua tō mai le pule ale ana le whalao. Amen. O na halu lea o ia ilo na whale. O ia maua o tau no ilo na ainga. Aua lona lana tama ua wa malolo wal ese le temu. Le ata foi le ana fio mai Yesu Keriso le langi ne. Ma taulia na malepe le tātou whengai ngai le amta. O le ma whai ai i tātou na tātou wole bala au ama le tamai. O na wa, o whai le anga sala ma pāpupumi o i tātou ma le tamai. Ale mafua anga le na fio mai ai lo nalo. Sa sa ili oe le tangata lei loa mau le tangata lei. Sa ili oe le tangata mai mau le tangata mai na ia wha maloloi. Sa ili oe le tangata polonga i mawhatianga ma pōpua ngāo le nei o langa. Ina ia wha saolo to ina e ala i lona suafa manu manu. Ono na mana o ngā awana i whano oe
le tangata whātua. A tātou o ese mali nei ola. E ana toi fo i le tina i lona whale. O tā pena ina e ia. Le whale mo oe mo a. O le ata o le nofo mei o le tamata i lunga. O le ata lea o lana la o ai. Le ata o tonu o lona ainga. Amen. Tā pena ina Yesu le whale mo oe. Tā pena ina lona ainga. Tātou ainga i le ola e whaamabau. Amen. Ua, ona ua, tuli ese te moni sai tonu ia te itantu. O le ata o le angasala, o le ata o pua ngā, o le ata o whainga tā, o ata o mawhatianga o le nei o langa. Amen. A tātou wo i le ainga le. E le to iai se oti, e le to iai se loi mata malingi, ai wana o le oli mawhia. Ona wa, pa malolo ina siana tama, o le ata foi lea o i tātou. Amen. Kal tono le tātou malu tai au lea whale nganga le nei tai au. Amen. E au nau tā ua, nau o mangaia le malu tai au, whale tino, ia pole fo wo mai lunch, Amen. Ia a of tau mwhai atu le. Lopo Kingdom TV channel ilana au nanga o le maluta e au whaale ngā. Ia e so atu ia te oe. A vea lana upo stoi whangu, stoi whaamanatu. Amen. I lau tautulinga, tātou iai le o ngā tono le nei tausa. Tā lofangia sa moa, sa ungiatu ilana whai ngā whiriwhiringa, tātou talo ina ia iai le file mua Iova, e iai fo i le ami o tonu o le atua. E wha tonu whalau, ai mai se fo i ianga le lei me o. Mana tua sa moa, i le lau talo i lana, i le wha malo longa le atua, ina ia ufi tia ai se o tātou atunu. Whai e tuli ese, te moni maana, nā i o inga, Amen. Ai iai le wha malo longa le atua. Ai maua fo i le malo longa i se o tātou atunu. Kalo whangi e fo i Israelu i lau talo, le whengainga. Amen. O le whaamanuia i lona nu, tātou maua fo i ana whaamania. Ta fo i se upo o le tau tamali i lau whaafanga sa moa, ia e matua atu ina, o le kalame. Ale nau ta inga mana onga por kalam. Awane whano i tātou. Lau whātua, lau te tonu ia Yesu Keriso o i o le halo o le atua. Amen. Ai a tātou maua uma le ola e whāpa. Ia toi whāpta i atu e tātou sponsors. Ia e tusa ma le tau ngā luenga whai. Tālo le au nā le atua sunga i whawhengainga ia mai poreta ma le whaitua. Ia ma au nā le atua o lo ngā lue lunga le nei au nanga. Ia matua whaamani atu le atua. Ia e tusa mātou business. Amen. Ia iai manuia o le atua i tino. Ia sili manuia whaane nanga. Alau whaawina i tātou si stalo. Mātou whaatitele lava Yesu i lau upu. Ia iso mātou a manoa. Ia ola e whaamau. Al mafuanga le na e fio mai ma. Whai ale tongi ola e whaatawina i mātou lau lava toto ma lau soifua. Ina ia aua nei whano i mātou. Ai a mātou maua le ola e whāma. Whāmanuia. Whāwhonga anga si o mātou atunu. Le aingo Keriso, aingo le whātua. Ia anga le lei lau whāmalo longa mau whāmianga. Mana tua si o mātou atunu o Samoa. Ilana whai ngā whiriwhiringa, ia iaila wami o tonu, ia iailo while mū tamā, e lima ta ina ai mea uma. Lau wha malo longa i si o mātou atunu. I le wha mai o whea ngai ma si o mātou atunu, mātou talo. Jehova o au, Jehova Rafei, o oe o le atua o le wha malo longa. Yo au ala lasi ma le mātanga o fie te wha malolo aisi o mātou atunu. E tawhi e sea wha mai le mana o lo tino ma lo toto Keriso.
ia iai le whaamalolonga si o mātou atunu. Kala whamai le ali ia tamai por kalame, o fau mai o le nei au unanga. Ia iai lau whaau unga i le au whainga nuenga. Ma walunga so viinga, ai mātou mau au whaamanianga o no o Yesu. Amen. Ene. Ia, ia le atua le nei, nei a tu la tai ao, o le nei aso, to ki mai lau la au nesi o por kalame, ia o lo la so mai, ia o a fo i le tolu le auli po le lima foi, ia, o au auna mai ese ta si auso au auna nei a au nanga le so atau mo ke miso, sunga i le fafe, sunga i le fafe, i le fai fi au, o le sunga le li au au, ia vai unga ma fiti, ia, o ki mai leo lau la au ana nei po le afo le ono pe a, ia o le lau, ai ele tupu e fa uma tuai le au nanga Global Kingdom TV channel, i le nei yaso, ia mai a te au nei, mai le lau mua i Wellington, ia o te fa pe atu, to fa soi fua sa moa, manuia fua fua fai o le nei yaso.